Morning, haino hai lamsogo norok jotono no ani tinini kwtal video o. Bahai tongkha khlai norok kaham no wngnani, ang bo kaham no. Tini hinkhe ang norok bai kurti collection phunuknai norokno, ang tini hinkhe norok nai tongdi, tabuk ang phunuknai. First mono try khainai iko, nai tongdi norok. Ko ang chumui nakha, omo hinkhe khe bini dupatta, bahai nangjakha norok omono comment khlai sadi. Iko ang buma bai bwswk happy norok comment khlai sadi. Ko first omo hinkhe bini dupatta. Tei kaisa haino hai try khailai nainai number 2. Omo hinkhe number 2, hinkhe bini bo dupatta tongo, iko ang norokno dupatta twi phunuknai. Bo iko dupatta gwnang no. Kisa omo hinkhe dupatta phele phele ni bagwi kwlai kwlai thang tok. Iko omo bo dupatta gwnang no. Bahai nangjakha, omono bo norok comment khlai sadi. Omo bai norok bahai wngjak. Omo bo dupatta gwnang no. Gana gana omo thep phunukgano nai naidi. Omo bai bisi khapika. Omo hinkhe khe wngkha do khoiri kwchak da hinwi bono tamo hinai hinkhe phone o hinkhe kisa onyo colour hai khe nukjago, haiphano hinkhe yango real o hinkhe the colour naithogo. Phone o iko omo hai khe colour nukjago ta. Omo khe number 3, hinkhe khe iko omo hinkhe omo hai colour, iko nugwi no mankha na norok, omo hinkhe khe bini bo dupatta gwnang no, hinkhe mono bo ang tabuk dupatta twi phunuknai, nai naidi mono bo norok. Bahai nangjak, omono iko khasalo khe tongmani khe tamni hai belai phusleng seleng, mane kuphur hai khe se nukjago, oro kisa wngkha kuphur, kuphur type ni bai print khaijak lai iko norok nugwi mankha na, amtwi hai khe, hinkhe khe khasalo tongtwi twi hinkhe khe kisa wngkha hai khe se nugo iko gana khe norokno phunukjaknai iko bini dupatta, hinkhe dupatta bo iko white ya diba hinkhe oro bo kisa print white khaijakni bagwi hinkhe khe kisa tamjani hai khe nugo ta imo. Bahai nangjakha norok omono bo comment khlai sadi. Hachal tongtwi hinkhe kisa tamjani hai khe nugo ta. Naithokjak ang khe to. Naithokjak nama bwla. Hinkhe khe iko. Hante number 4. Nai naidi. Ang tei kisa sana muchungma khe dupatta sara bo kwbangma tongo do. Mane kisa haino simple simple rok bo tongo hinkhe khe belai khe kurti ni mane chumui phunukna hinkhe video logwi thana hinkhe aswk video kolok hinkhe buibo nai ang nangjak glak hinkhe aboni bagwi ang kisa video log riya kisa barokno khainai hinkhe belai no belai video logwi thanai aboni bagwi norokno ang je mansak phunuknai ano mane soita satta collection no twi khainai ano ta. Bo hinkhe khe o colour no phunuknai nai naidi. Dupatta gwnang no omo hinkhe khe simple se do, hinkhe ukulok kisa khajana omo hinkhe khe mane rachikjak ya, omo khe umbrella hai system ta hinkhe khe iko omo khe bini dupatta, dupatta gwnang no omo bo. Baksa baksa khe hinwi tongkha dada bo, bo comment mang khai sadi hinwi tongkha hinwi. Ukulok bai norok kisa ani o background no ignore khai sidi. Obo haino khato amtwi khe ang ringni boi mane lamwi tongma bwla. Hinkhe bahai wngjak norok omono bo comment khlai sadi hinwi mang salai tongkha, hinkhe o khe ukulok khajaknai tei ukulok ukulok khe omo hai wng tongo. Hinkhe ang to nuk nukya niji niji khaina mani hinkhe iko tabuk hinkhe norokno sasidi bahai nangjak. Khata khapi bomo hai wngwi tong norokno sasidi. Hachalo tongtwi hinkhe iko mo hai ta. Hinkhe tola yango mane palazzo rok phunukna phano phunukmaya tamni bagwi hinkhe ayango tai thangmanya bwla. Ayang kha tongmani bagwi hinkhe khe jaga chikonni bagwi ta. Obo hinkhe light pink, wngkha norokni bagwi tubui phaikha. Omo bo dupatta gwnang no hinkhe bini dupatta ekdom kanwi aram nangsugo cotton ni bwla mane comfortable wngsugo ta kanwi ekdom soft wngwi tongo ri bo ang khe chajak sukha ta. Hinkhe hamjagwi nama ba ekdom tamo hinwi saisinai abo ang sana se rwngliya ta aswk khe naithokjak hinkhe obo khajaknai bwskango kisa bini buduk tongo ta hinkhe ang khaui nakha hi. Norok bo nugui no mankha na khajaknai no phunukmani ang. Hinkhe khe belai kheno chao naithokjak ang omo hai colour rok no belai kheno hamjak bwla. Hinkhe ko tini khe palazzo dupatta no twi no norok no bisi phunuk sinai video aswk log rwliya omo mang khe sitrajak thangnai norok. Obono last number 6, black wngkha, mane kurti no mang twi collection kwbang khaiya hinkhe khe wngkongwi thanai bwla mane video logwi thanai hinkhe khe nainai rok bo aswk nainani muchung bwla kolok hinkhe khe salary thango nainani. Hinkhe ang niji bo kolok hinkhe nainani salary thango boni video phano ta. Hinkhe please norok chajagwi tongkhe like tei subscribe khaidi, omono last iko norok nai naidi bahai nangjak. Hinkhe omo hinkhe khe dupatta sara. Please norok bomo naithok jaga comment khlai sadi, hinkhe khe comment khlai sadi norok bai haino hai teisa kwtal video tei malainai, hinkhe tamo video no naina muchung norok omono sadi, hinkhe khe ang to kunu jaga rogo aswk thangjakya beraijakya. O mangno tong tongjak langa thana rok kwrwini bagwi phunuk manya ta. Amswk norok hamjakma rwi tongmani bagwino ang tini amswk jora wngo norokni hamjakma baino, hinkhe norokni hamjakma manwi tongmani abo se ani kotor kuk. Norok hamjakya khe tini ang bahai khe bahai khe video swnam kamo ba. Hinkhe hamjakma buini mane ani video no aswkno naina bango mane chajak like rok rwo hinkhe ang tei bwkha bwsao mane video swnamnani ta. Omo hinkhe khe please tabuk bo norok ani video no mane ani channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khaina di, tabuk phano norok subscribe khaiya rok hwnkhe khe, hwnkhe ang to aswk kwtal kwtal khe bo video rok aswk swlamna rwngya kho hwnkhe khe je mantwi je ani rwngmani ang phano kisa kisa norokno phunugo ta, hwnkhe please chajagwi tongkhe like tei subscribe khaina di do norokno amswk ang sao hwnkhe khe please dati dati khe ani channel no 1K subscriber kadi. Please buino support khai tongma hai kheno ano bo norok kisa support khaijak bai di, norokni thani ang obono koijao. Hinkhe norok bai haino hai teisa kwtal video malainai, kha kwlaio norok bo o video no naithokjagano hinwi. Tei jotono ani khani hamjakma tei chibai yaphar, hambai.